Dah, tak dicari lanjo ah. Lanjo aje lah, gah. Sagadang iko balanjo je lah. Iyo, bagai lah Cica bali nye. Kok ado makanan tu, iko Cica bali ko nah. Kuah. 2.000 nye. 2.000 an nan ka dapek jiko ko kah? Yolah jadi nah, nak elok kadang-kadang mano balanjo dah bodoh awak dinyo nah. Lilik bana, cewek bagi pitih adiak, sudah lah bagi pitih. Di sini pompek ni lah, pompek amak lah tu, amak lah manunggu di museum ni nah. Ayolah. Ha, kuah, kama siang jak tadai ko amak lah tagang lah mananti siko ha. Kuah Cica melele bajalan ah. Bako Cica lah nan tuduah, tapi udah lah main HP jak tadai mah. Lah, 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 kini awak masuak ka dalam kuah. Ko di dalam ko ado permainan tradisional anak-anak nah. Lah, masuak ka dalam kuah. A few moments later. Rancak-rancak dalam ko lai pueh cah nak. Tu aje lai nan bamaruk-maruk, nan barunguak-runguak. Cica nak lanjo, tapi udah magih Cica pitih 2.000 nye. Hah? 2.000? 200 mak agiah pitih ka udah tadi nah. Ko lai mah, 200 lagi ah. Ang yo nan malu adiak ang sakarajo ang mah.